Haimena je hechu ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 4 kum 2022 sum mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane lia gai ra de lei. Railangbe ge North East State ge state sena bambe ge Miss India, Miss Femina, helui yibe, heleu yibe kelang rabe hangge contest tew ramme benai penui zi nangnui suage rang gai ra de lei. Assam State gene Diya Palit kacheube pui ze Miss Femina, Miss India kum 2022 kelang rabe ge contest tew gu lei ze kacheu lei. Anui ne haimena ne chi gai dau dui lei, Miss Diya Palit kacheube pui ze Miss Assam ngaube pui de lei kacheube chi ra hangge nangnui suage rang gai de lei. Zai pakenabe ge Arunachal mpuibe zi Tengam Selin Khoyu kacheube pui ne Miss India, Miss Femina helui yibe kelang rabe hangge Arunachal Pradesh ziegene contest tew gu lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi gai dau dui lei, Arunachal ge Miss Arunachal kakelangbe kum 2021 ge Tengam Selin Khoyu kacheube pui ne Miss Arunachal lube pui de lei. Zai pakechumbe ge Angobi Chanu kacheube pui ne Manipur gene zuapat ze Miss India Femina kelang rabe ge Manipur ziegene contest tew gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Miss Angobi Chanu kacheube pui ze Manipur ge Miss Manipur kum 2021 ge kakelangbe ge pa ne duibe pui de lei. Zai pa medaibe ge Meghalaya mpui Gargi Nandi kacheube pui ne Miss India, Miss Femina India kelang rabe ge Meghalaya ziegene contest tew gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Meghalaya mpui Gargi Nandi kacheube pui ne kum 2021 Miss Meghalaya kakelangbe ge ngam lube pui de lei. Zai pa mengeube ge Mizoram mpuibe zi Lalramlui Sailo kacheube pui ne Miss India, Miss Femina India helui yibe kelang rabe ge pa ne Mizoram ziegene contest tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai anui haimena chi ra hangge Mizoram mpui Lalramlui Sailo kacheube pui ne Miss Mizoram kum 2021 ge duiwangbe pui de lei. Zai pa serukbe ge Nagaland mpuibe zi Lovi Aomi kacheube pui ne Miss India, Miss Femina India kelang rabe ge Nagaland ziegene contest tew gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Nagaland mpui Lovi Aomi kacheube pui ze Miss Nagaland kum 2021 ge duiwangbe pui de lei. Zai pa senabe ge Sikkim mpuibe zi Pranita Chhetri kacheube pui ne Miss India, Miss Femina India kelang rabe ge Sikkim ziegene contest tew gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Pranita Chhetri kacheube pui ne Miss Sikkim kum 2021 ge duiwangbe pui de lei. Zai nalangbe ge Ritwika Majumdar kacheube pui Tripura mpui ne Miss India, Miss Femina India kelang rabe ge Tripura ziegene contest tew ze kezau gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Ritwika Majumdar kacheube pui ze Miss Tripura kum 2021 ge duiwangbe pui de lei. Aime bau mina hang teset ne North East State ziegene Miss Femina, Miss India kelang rabe ge, helui yibe kelang rabe ge kezau gai ramme bau de lei kacheube ze, i ne nangnui haimena suage rang gai kedai de lei. Namai gu breaking news, Manipur Chingai Ukhrul District ge kebuipu kanrabe gene pui sekui chai dai di de lei ze kacheu lei. Aize kebuipu kanrabe ze penui lei tewpat zai penui pî tewbe gene nra ra lu ze chai lei ze kacheu lei. North East State Manipur ge henai kum kebuipu kanrabe gene chai dibe pelane pui riak sekui riâ chai chang de lei ze kacheu de lei. Kebuipu kanrabe tak ze penui lei tewpat zai penui pî tewpatbe gene pung ze nra ra ze chai di di de lei ze kacheu lei. Manipur Ukhrul District ge kebuipu kanrabe gene chaibe kelo ramme aige raw gaibe tak ze Karasom kelo, Tusom kelo zai Chingjaroi kelo gene aize kebuipu ze chai kangkie de lei ze kacheu lei. I haimena chi ra hangge hekaurui kangkeume leine â mi gu hekaurui ze du hung ra nang zai hekaurui ze du petingkum pekeu nsangne ge pie bam ra nang lei kacheube ze i ne nangnui haimena suage rang gai kedai de lei. Assam mpuibe zi Rigen Sarania kacheube pui ne BJP Bharatiya Janata Party gu ticket tei lu ze ward number 29 ge duiwangbe pui ne Guwahati Municipal Corporation, GMC gu tâmuipuabe ge pesuitew ra hangge pakenabe tew ze pechu re-elect tew gai kedai de lei ze sa lei. Zai pakenabe ge Assam mpuibe zi Smita Roy kacheube pui Bharatiya Janata Party gu ticket tei lu ze ward number 22 ge duiwangbe pui ze Deputy Mayor hangge appoint tew gai de lei ze sa lei. India gu The Border Security Force benai Pakistan gu Pakistan Rangerme zenai kepeikeu hezie 3 kum 2022 dam mai ge Eid hengi kahengibe Muslimme gu Eid hengi kahengibe ge The Border Security Forceme nai Pakistanme gu Rangerme penui gu border tai gene mâ kumbe sweet exchange tew de lei ze kacheu lei. Aize Eid Muslimme gu hengi hengibe mai ge Pakistanme nai Indiame border tai ge bamme leine Border Security Forceme leine keke ze mâ kumbe pang kahelei de lei ze kacheu lei. Aize Indiame nai Pakistanme dage desie yibe tâtewwangbe lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 4 kum 2022 sum mai hechu gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.